Patang ko bulan puaso lai, puaso, ah. Weh, sagalo urang, sagalo urang je, ko minta nan urang je. Tolong jawab kecek ambo sakali, wah. Oi, lai puaso patang ko? Lai ditarimo dek Tuhan? Ba tahu jo. Tu disuruah jo puaso, tu ditarimo puaso jo. Ndak bisa. Baa kok ndak bisa, Ngku, sabab itu hak Tuhan. Kok dek ka tarimo, kok ka indak. Kalau awak mangecek lai, Tuhan wai dah, ha. Ndak bisa ini hukum Bapak Ibu. Kalau itu hak Tuhan, jan dicubo. Sama tu, ye. Aden kalau anu, masuk surga. Kalau sumbayang, masuk surga. Bapak mangecek surga, ah, Tuhan. Nan masuk surga adalah Allah Subhanahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya man awdahta lana subulal hidayah, wa awzahta an basairina ghisawatal hiwayah, wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu syahidan wa mubasyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Nan kito hormati para pemuko-pemuko masyarakat, angku mamak niniak, imam khatib, labai pegawai yang telah berhadir di surau. Surau Nurul Jadid, Sungai Putiah, Sungai Basa, Pilubang Duku. Nah, Pilubang yang ada nak. Agak skop SD. Dia tarang anu dek Wali Peri, ya. Wali Peri dulu sekolah. Ini dia lah mangarti, lah manjadi anggota, gitu lah. Dia anggota apa ya? KPR, PR Provinsi. Selanjutnya yang ambo hormati bapak-bapak, mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak, pemuda, pemudi, urang sumando kami samo sakali, baiak yang lah berhadir dalam surau, ataupun yang masih di rumah, atau di jalan, ataupun di mana saja mendengar suaro ambo. Mungkin ado di Jakarta, di Medan, Pekanbaru, Dumai, Malaysia, Singapura, di mana saja Anda berada merantau, Jambi, ndak kalah lo ambo sapo, itu jamaah kito nan di Palembang juga, Medan baru tadi berangkat, dan semua jamaah di mana saja Anda menyaksikan suaro kami, juo kami sapo dengan hormat. Pertamo sekali, mari ambo ajak kito basamo basyukur kapado Allah. Baa mangko partamo sakali basyukurna awak bao kapado Allah yang mulia? Karano permasalahan terbesar kini di dunia ko, Pak Ibu, adalah lupo samo Allah. Kok pinyakik paliang gadang? Wak uji lo ndeh. Baa sabab e dek andeh urang mangko ndak sumbayang, dek lupo kapado? Baa sabab e nyo bagunjiang, dek lupo kapado? Baa sabab e balambuik upiah didongkak e laki e tiok pagi, dek lupo kapado? Iyo tu ndak? Oh, iyo tu ndak? kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Biar kito lanang, tapi samangaik ko malabihi 1000 urang. Awak yang hadir 80 urang juo, tapi semangat kito harus malabihi 1000 urang. Kalau ndak, ndak jadi ngaji, Ibu. Cak dulu, gue masuk duit, banyak ya. Bayo sapakaik kito ka mangaji ko. Kalau mangaji lagi jam 10 ah. Macam eh je. Sampai subuah tu mambunuah. Ndak itu lo, dia tu lo. Oke. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Jikok kamu syukur, den tambah, kecek Tuhan. Jikok kamu ndak bersyukur, akan dirubah manjadi azab. Contoh, awak bapitih, bersyukurlah, pitih tu raso rasuah nikmat walaupun sakinek. Tu tambah. Tambah apo ko? Tambah rasuah nikmat dan indah. Pi pitih wak banyak, urang rumah wak rancak, urang lo tu lai urang rumah wak tu. Tapi ndak bersyukur doh, tunggu tanggal mainnyo akan batuka manjadi azab dan manjadi rumah tangga yang hancur dan berantakan. Tu yang azab dunia. Selanjutnyo, Ibu, kalau awak lah sapakaik bersyukur, kito basapakaik lo ciek lai, berhadiah salawat dan salam kapado arwah junjuangan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Maaf, Ibu, ambo tapaso mancaliak. Karano Nabi mangecekan, barang siapo namo aku yang disabuiknyo, man zukira, apo disabuik urang namo ambo di sisinyo, nyo ndak sato manyabuik salawaik doh, mako urang tu lah urang nan paliang panceke di dunia. Ciek lai kecek Nabi, "Al-bakhilu la yadkhulul jannah." Urang pancike, urang sampilik kariang, ndak akan pernah mancium baunya surga. Beko ka masuak sarugo, mambau nan sarugo ndak ka dapek doh. Sia urang itu? Urang nan pasampilik kariang, kajai, bakili. Uni, aduh, aduh. Kajai balapie. Salawat ndak bayia, kan, yo? Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina, habibina, syafi'ina, zuhrina wa maulana Muhammad. Terima kasih Bapak Ibu semua yang hadir. Sekadar pembukaan kata, ambo cukupkan sedemikian saja. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. Ais ma syi'ta fa innaka mayyitun. Wahbib ma syi'ta fa innaka, wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Hadis sahih. Maksudnya apa? Kato Rasulullah, hiduplah engkau di mano sajo ingin hidup. Awak ingin tinggal di Jakarta, berangkat. Awak ingin marantau ka Medan iduik, silakan. Awak ingin di negeri jiran Malaysia, Singapura, Thailand, silakan, uruih paspor. Awak ingin tinggal di Kota Padang, boleh. Awak ingin ka Pagai, silakan. Awak ingin marantau ka mana-mana, boleh. Silakan. Salamo di ateh dunia ini, silakan. Tapi ingat, kato Rasulullah, kehidupan itu akan bertemu dengan kematian. Ciek. Nan kaduo, wahbib ma syi'ta. Sayangilah dan cintailah sesuatu, dan ingat, seluruh yang kamu cintai akan dipisahkan Allah denganmu. Duo. Nan katigo, wa'mal ma syi'ta. Berbuatlah, bakarajolah, apo je takana di dunia ko, bueklah. Tapi ingek-ingek, seluruh nan kito karajoan akan kito tarimo baleh nanti di akhirat. Baa dunsanak ambo, apak ibu siko, lai picayo awak ka Nabi tadi tu? Tu ambo Muhammad Arif nan mangecek, tapi tu kecek Nabi kalua di muluik Nabi, namoe hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulang baliak, nan partamo, yakini dima iduik awak pasti mati. Nan kaduo, yakini sagalo nan lah ado di awak, sagalo miliak awak, nan lah awak kecekan punyo awak. Ajo lai ado punyo ajo. Tu lain lo ajo. Lain lo punyo nan dicari kecek dek awak. Lai yakin wak sagalo nan lah wak miliki tu akan dibaliakan atau akan bapisah jo awak? Lai picayo awak? Wo, iko di suran. Nan katigo, sagalo karajo tindak tanduk elok jo baiak sagalo macam nanti akan dibaleh. Lai picayo ajo? Apo dah dia picayo? Apo dah maksud gue? Apo dah dia tadi? Ah, semua itu dalam Quran no, dalam Quran. Ah, tigo kajo kini, Bebo. Dalam waktu 45 minik atau dalam waktu 60 minik akan kito bahas kajian tentang hadis Rasulullah tadi. Nan partamo nan ka dibahas tentang keyakinan bahwa awak ka mati. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim, "Idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yasta'khirun." Au yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Buliah baliak-baliak ayat. Apobilo tibo wakatu mati, tibo ajal, ajal ko waktu baso awak. Ajalin karib, ajal yang ampia. Bilo wakatu mati tibo, saat itu datang, sadatiak ndak bisa mintak lambek, yasta'khirun tu. Wala yastaqdimun, sadatiak ndak lo bisa mintak capek. Baa kiro-kiro ko dunsanak, ko andai tibo, ko ambo de ajo, wah. Wakatu e mati, yo, yo. Ko tibo e, wakatu e mati. Ado di dalam tu, beri bak, Pak. Yo, awak dek baru mangaji. Kalau urang baru mangaji ko, yo tu mode. Tu ndak bangih, yo, cak tu minum ni, padahal nyo kau ko puhua je, bako dah sudah. Ndak buliah dong ko minum dah lo. Ada dia mangaji tu. Ha. Ha. Cik baduo aja tungguan. Oh, ni mantu ciek, tibo je. Wah, dia je putiah. Ha, ulang baliak. Kini kajian Bapak Ibu tentang mati. Apabilo tibo yang mati pasti. Kullu nafsin zaikatul. Yes, seluruh yang bernyawa pasti. Kaji mati ko lasuah. Baa ko lasuah. Urang kan banyak nan takuik mati. Banyak bana dah urang nan takuik ko mati. Ambo rasio ciek, kenapo nyo takuik mati? Duo parkaro. Nan partamo, urusan dunia alun salasai. Kok mati den, sia manyudah rumah den? Kok mati den, sia manyongolah anak den? Kok mati den, sia maambiak bini den? Sampai ka bini den dipikia. Anduang ko galak lah, eh. Itu parkaro partamo. Parkaro nan kaduo mambuek urang takuik mati adalah apa? Yaitunyo karano nan ka dibao mati lun cukuik. Sumbayang lun salasai, ibadaik ndak ado, Tuhan ndak tantu, mati. berarti Anda bermasalah. Baa ko bermasalah ko? Mangko bermasalah karano lun cukuik nan ka dibawo mah. Baru sanak ambo siko, lai amuah awak mati. Iyo bana. Lai ndak baa dek awak, ampulai awak diambiak urang. Iyo, walaupun awak lah mati, lai ndak baa. Kadang ado lo urang ko, Da. Kalau ndak ado dulu awak barudah, udah jan babini-bini, dah, dah. Ha, kecek jawab udah awak lah. Baa kecek kau? Iyo, kalau awak lah maningga, tegakah udah babini dek urang lain? Bukan tega di kau, aruih den babini. Pokok lah mati, ma pandai manurai lai mangameh den, manyasah baju den, maagiah makan lauak den. Kudo lauak batapek. Tu iyo, kalau apo kan inyo maagiah makan taranak lah. Ado cek tu, anjiang kan dipikia. Sia maagiah makan anjiang? Ado. Ado pikia tu lah, ndak ado dari kawan, den iyo ndak ado. Tapi, subaliaknyo, kalau waden mati, kecek nan laki-laki ko, anak ko iyo ndak buliah den babini lah. Baa Anton, sabab anak-anak den lai ka mangameh kau. Iyo lo, yeh. Tu mako banyak ibu-ibu, kalau lah umua 50, 60 tahun, kalau maningga suami inyo dah ka laki gitu deh. Tapi kalau urang laki-laki, lah 60, 70 tahun umuanyo, laki bini deh. Alasannyo tapek, alasannyo sia nan ka mangameh den. Iyo apo indak? Iyo ndak? Jan kecek wak ndak adil lo ko tu. Kan banyak urang padusi ko manuntuik. Ah, tu. Kalau inyo babini cek lai, ndak baa balaki bini duo. Kalau awak balaki duo, ibuik anu dia. Bukan ndak buliah. Awak payah deh. Mano payah, jam 9 pulang laki nan partamo. Lu sudah, jam 11 pulang lo cek lai. Baa kiro tu dah, dia. Sumando, mano urang Sumando, salah kamari, salah kamari. Mano urang Sumando, ha? Ko. Cepuih siko je. Sumando dah nya. Siko mano ado suara. Sumando ya. Ah, tu lah jadi pengong-pengong je, awak tunggu siko je. Samo ni Sumando dah lah, eh. Ah, iko lah panyakik kampuang ni, baa lai nyo urang Sumando tu di kampuang, urang siko di kampuang bini lo, kan. Alah paham je awak tu je lah. Wah, jadi, jadi ako deh, Bang. Wah, kalau nampak di awak bantuak ko, iko lah pasti tando ka mati. Ah, tando di siko mangko, tando ka mati ko adalah li bawai duit date duit. Ih. Jadi, sagalo awak lah punyo tando, saudara. Ah, tando ka mati tadi tu, deh. Urang iduik ko yo mati, eh. Yo, kalau awak lai tahu, jan takuik nah. Apo guno takuiknyo, ka iyo je nyo jo dah. Nyo ka iyo je wak mati nyo, apo wak takuikan? Nah, kini dicaliak kaji. Mati itu mandeh, meninggal itu sebenarnya, kalau benar-benar Anda mukmin, itulah yang dicintai. Kenapa? Karena mati maknanya kembali dan bertemu dengan Allah la ilaha. Bertemu dengan Allah. Bolah, salamo ko wak iduik di dunia lah pernah susuo dek wak Tuhan? Di ma Tuhan tu gati tingga, eh? Kok ndak susuo dek wak? Awak lai ado sumbayang, sumbayang siko nyo kan? Bara kali awak siko sumbayang samalam? Alhamdulillah, tak iyo sumbayang tadi. Oi, bara kali awak siko sumbayang samalam? Iyo bana lah kon deh. Subuah bilo? Pagi sanjo? Kalau magarik, sanjo pagi? Iyo lai awak sumbayang siko. Kalau ndak tantu di awak Tuhan doh, baa caro, eh? Nan disambah sia? Allah. Nan manyambah? Awak. Nan dipasambahan? Ko gagal sadoyo mungkin. Gagal sadoyo ni induak mawah. Ambo sampaian, Ibu, mulai hari ini, tadanga kajian dari ambo, tolong cari guru nan ka manunjuakan ka awak, atau nan ka mambawa awak kapado jalan Tuhan. Sumbayang a namonyo tu. Nan disambah ndak tantu doh. Sia nan disambah dek awak? Yolah, pandai. Lai ado awak sumbayang? Tu sumbayang a namonyo, cubolah. Lai awak sumbayang dunsanak? Oi, lai ado awak sumbayang? Sia nan disambah? Salah. Geh, geh dah. Baa mangko salah engko? Karano dek alun tantu. Baa mangko salah tu, Tuanku, sia Ngku sambah? Ndeh. Lah ndeh. Caliak dek ndeh. Lelo caliak dek ndeh, deh. Iko ndak buliah ndeh mamiciang kalau iko kaji ambo mambana ambo. Sabab ambo kalau terdeteksi dek ambo panyakik seseorang, ambo harus sembuhkan dengan baik. Kok terdeteksi dek ambo bahwa sesungguhnya urang siko sumbayang, ndak tantu dia disambah. Masya Allah. Allah tu siapa? Allah tu namo Tuhan wak tu. Namo e. Sia namo Tuhan awak? Oi, sia namo Tuhan awak? Allah. Kana namo itu sambah, cubo pikia. Lai bisa namo Tuhan tu mancegah magiah awak makan tu? Lai bisa nyo magiah awak makan namo itu? Jadi sasambah tu sudah ko Allah tu lai. Nan disambah tu zat wajibal wujud. Tapi kok disabuik nan dek Muhammad Arif zat wajibal wujud, ndak tantu lo dek awak sia nan sambah. Ah, tu lah pandai ambo nyabuik itu. Pandai ambo itu. Carilah guru masing-masing dunsanak ambo. Jan sampai beko, umah sudah tokok babunyi, parang salasai kaji ano, silek takana, cakak abih silek takana, awak lah tuo, angok lah languah-languah i. Mararau ka mati, manggesek tarapi kain bakecek nan tuo-tuo. Oh. Oh. Bakicuik jadi tu. Ah, mati lah. Kama pulang beko neh. Maaf, ambo dek terdeteksi beko. Ndak tahu lo ambo tu doh, ambo ndak pernah mangaji ke mana pun mangarang, ndak pernah marencanakan kaji nan ka ambo sabuik. Cuma rumus dari Buya ambo, di ma waang mangaji, di ma tuanku mangaji, apo nan tasabuik, itulah razaki urang sinan tu. Kiro e cocok bana, itu nan tasabuik, itulah razaki awak siko. Nan tasabuik masalah mati. Asa buek mangko takuik mati? Karano lun ado nan ka dibao mati. Mati ko pulang kampuang. Kalau pulang kampuang, adaik awak urang Piaman atau urang Minang, eh? Ko kan asli awak ko ajo urang ajo uni siko kan? Piaman. Oh, Limau Rantang sajik nah. Sajik, kan sajik Limau Rantang sajik lah. Kan itu, Pak? Sajik Limau Rantang. Nagari Pilubang. Jorong, eh? Duku, Kabupaten Agam. Padang Pariaman kini lai, eh? Kalau Malangko di Kabupaten Agam awak tu, di tacawa kok urang Malangko lai. Oh, ndak, Malangko mangalo, Malangko di Tanah Datar, eh? Tanah Datar Batu Sangkar, Bang, tadi. Ah, Padang Pariaman, Ajo Kuni ko bupati ko. Ah, wali kota, eh, kalau wali kota, Genius Umar. Kalau propinsi dipacik dek Ajo Irwan Parayono, jo Priyitno, sia namo tahu, nanti lah. Kalau presiden, eh, Ajo Jokowi, ya. Kita kan tahu. Bukan Piaman lah. Oh. Patuhi. Bukan, asli, eh? Ajo, eh? Ah, ya. Lah, kalau awak pulang, ah, kocok kaji ko ulang di YouTube, ah. Kalau awak pulang, biaso e di Piaman ko bajalan babuah, malenggang babuah, kalau bajalan babuah batih. Iyo, pasti tu. Kalau malenggang babuah, kalau pulang dunsanak awak dari Padang, apo buah tangan e, Wak? Mingkuang. Kalau pulang dari Pakanbaru, kalau pulang dari Medan, kalau pulang dari Jakarta, dodol. Kalau pulang di dunia ka akhirat, a dibawa? Lamang apo? Amal. Sip, oke. Kalau kito iyo ka bapulang atau kullu nafsin zaikatul maut, cubo kito pareso dulu. Lah bara ibadaik awak? Nan tadi je lo, awak tadi ambo yakin lah sumbayang Isya kamarin ka surau. Lah sumbayang Isya kan, ambo lah, lah sumbayang Isya, lah, lah. Cubo tanyo ambo. Lai tahu awak maso sumbayang awak tadi ditarimo atau indak dek Tuhan? Beko awak basadakah sudah mangaji ko, lai tahu awak ditarimo jo Tuhan indak, eh? Patang ko bulan puaso, lai puaso awak? Weh, sagalo urang, sagalo urang je, ko minta anan urang je. Tolong jawab kecek ambo sakali ko, ha. Oi, lai puaso awak patang ko? Lai ditarimo dek Tuhan? Ba tahu jo. Tu disuruah jo puaso, tu ditarimo puaso jo. Ndak bisa. Baa kok ndak bisa, Mangku, sabab itu hak Tuhan. Kok dek ka tarimo, kok ka indak. Kalau awak ngecek lai, Tuhan awak indak, mah. Ndak bisa ini hukum Bapak Ibu. Kalau itu hak Tuhan, jan dicubo. Samo tu, ye. Ado yang kalau anu, masuak surga. Kalau sumbayang lah masuak surga. Bapak ngecek surga, wah, Tuhan. Nan masuak surga adalah Allah Subhanahu. Tu Bapak Ibu. Jadi, alhamdulillah, mujur jawab dek mamak ambo, Pak. Kalau awak baibadah, nan manarimo tu karajo Allah. Kalau karajo awak, bisa manantuan ditarimo dak tarimo, eh? Cek awak murah ibadah tu. Ukuak tagak murah, puaso murahnyo, makan sahur murahnyo, ndak makan ndak minum murahnyo. Tapi saraik untuak ditarimo, yaitunyo mukhlishina lahuddin, ikhlas karano la ilaha. Iko dibayia puaso anam dek mak, ko pai bagalek, Bapak. Lo kayo galek. Makan ni, awak puaso. Laki sanjo rumah baliak, Mak. Laki sanjo. Tibo bako, ha. Eh, tak makan ni. Eh, awak puaso. La ilaha illallah. Kiro-kiro, Mak, eh. Awak kan dak Tuhan, Mak. Awak je mangiro dulu. Lai ka tarimo puaso itu doh. Awak je mangironyo. Ndak tarimo lah, apolagi la ilaha. Artinyo mukasuik Tuanku apo sabananyo? Mukasuik ambo, sabanyak tu ibadah awak, lun tahu awak lai doh jo, antah lai ditarimo, antah, cuma awak bausaho, ha, ya, kito bausaho memperbaiki ibadah kito, dunsanak yang hadir. Ambo sanang bana ati, Bapak Ibu. Surau ketek mungil barasiah, urang e juo taratik. Ini lah ndak ado mota sakolah ni. Ya, haniang je. Kalau ndak di hari haniang je. Manjawab kecek awak, kalau ndak disuruah jawab, ndak dijawab doh. Batanyo cebenya. Baru sanang ambo mangaji malam kini, lai sanang ati awak tibo di surau. Ado ndak nan sakik ati mancaliak ambo? Ambo sorang je sakik ati, ambo barangkek ini je deh. Cubolah tunjuak den sakik ati den mancaliak ang juo, eh, den pai je. Ambo pai je, eh. Manga tu mambuek doso, eh, gangai nama dah. Amak ko nan lah bajawab, dia dah sakik ati, ambo dah. Ambo tahu hati, eh, ambo. Kalau ndak dijawab, eh, kata tadi tu ndak tahu lo banyak ko isi kaji dah. Tu tujuan itu. Jan awak salah paham lo. Kenapa awak manjawab kaji ku? Jan awak suuzan. Sangko baik lah. Mukasihlah kapado urang nan batanyo tu. Mukasihlah urang tu. Karano dengan nyo batanyo, tabukak kaji. Bicaro, eh. Lai jaleh dunsanak tu, ah. Lai joleh. Eh, joleh. Kalau di Sangka malam, joleh. Lai joleh. Nyo baso Sangka, baso tu, baso tanah tu. Ah, lah jelas kaji ciek tu, Pak. Maka, kalau iyo lai diakui, awak ka berpulang atau ka mati, mari kito siapkan amal soleh. Amal adolah karajo tubuah. Di tubuah awak ko, Bapak Ibu, ado tigo nan bakarajo. Nan partamo tubuah, nan kaduo hati, nan katigo nyawa. Lai ado awak batubuah? Aden DA lah gaek nan Tuhan yang bantuak minantuan deh, ambo nampak deh. Aman muang deh. Ah, sarai tujuan ambo, eh, mako ambo tanyo tu supayo jan lalok, sabab ini jam 10 ah. Tu tujuan, eh. Aman muang je bantuak minantuan patamu. Mamaham bareh, Mak. Alah, jan mamanuang jo ndeh. Yang lalu biarlah berlalu. Waktu takkan pernah berulang. Cerita mungkin berulang, tapi waktu takkan pernah berulang. Nah, jadi kalau model tu ko, taruih lah. Oh, tantak je macam tu pun jadi. Kadang suaro awak pun lagak anu lo tu, pun lagak tantu lo dia. Alah dia. Ulang lagi. mandeh-mandeh. Mungkin ande dek alun dek sakali ko mangaji jo ambo, alun tantu dek caro mangaji jo ambo lai. Caro mangaji jo ambo tu ndak buliah lalok, ndak buliah malengah, ndak buliah karajo apo-apo. Tu karajo mangaji. Tu mako ambo imbau awak, tu mako tanyo awak, supayo awak jan ado nan lain karajo awak. Ado lo kawan, nyo mangaji, mangawang ati nyo ngaji, nyo ngecek, taruih alah lalok bajalan. Lah tigo kali ko mancaliak jam, nyo sudah. Ambo sakali je cubolah caliak. Ndak nanti ambo. Nanti ambo tadi, sabab urang tu marah. Kalau mancaliak jam tu berarti lamo dah mangaji bajalan. Lah, kini tigo. Bantu-bantu ko mau mah. Kaji kito kan tigo ni lah. Mungkin ciek tarasai ni. Kaji nan partamo tadi, yakin iduik ka batuka jo. Nan kaduo, sagalo milik awak akan bapisah jo awak. Nan katigo, sagalo karajo akan dibaleh nanti di akhir. Kalau mancaliak pedoman kaji awak kini ko, jo caro awak mangaji, mungkin ciek sudah kini ko. Baa kok ciek sudah ko? Kalau ambo sudah, sadolah ndak ngarti awak ko. Ciek ko je ko, takamel ko hantiang awak. Ah, kaji mano ko suah, mati. Ah, baa nan mati ko, apo nan ka suruah bulan katigo? Jadi baa jadi suruah. Sudah sabulan tadi tu. Kalah yo tu. Urang sakali saminggu, urang sakali sabulan, bara pulo. Awak bagalak lo, boy. Awak sakali sabulan, bara pulo. Kan alah ko dah. Ndak ado je. Ndak ado je, payah payah tu. Lah, baa ko ciek ko? Sabab kini awak masuak lai amal ka dibawo mati, ye. Nah, jadi tigo nan ado di tubuah awak nan ka mati ko. Nan partamo tubuah, nan kaduo hati, nan katigo nyawa. Kalau tubuah, amal e namoe amal syariat, suruah jo tagah, basuruah sumbayang, basuruah puaso, basuruah bazakaik, basuruah naiak haji, basuruah bagunjiang, basuruah tak? Cubo ka bagunjiang jo awak ni. Liek do salamo ko ende bagunjiang-gunjiang deh. Baragu neh. Ado ndak? Pikia-pikia lalu. Lai pernah bagunjiang ni induak siko apo indak? Indak. Jawablah ka ciek, ilah indak. Nan manjawab indak tu pembohong besar. Tapi nan manjawab lai itu akan diampuni oleh la ilaha. Urang baliak, liek ado urang siko pernah bagunjiang? Murah je banyak. Itu salah. Yo murah lah, yo. Jadi cari-cari, weh. Samo jo paja ado oto gitu mah. Sia takantuik ko? Anio tu lah aja. Barati sia nan takantuik, barati lu magiah ongkoh itu lo. Awak nan bayia aja. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Semua, astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Nah, nan partamo dicaliak tubuah lo. Amal tubuah adolah suruah jo tagah. Saluruah nan basuruah jo batagah itu karajo tubuah. Dan juo ado karajo hati, dan juo ado karajo nyawa. Katigo-tigo bakarajo. Kalau tubuah je bakarajo, nyawa indak ado, lai bisa. Wah, nyawa awak tingga rumah kini mah. Tu mangko awak ndak sumbayang. Ado tu? Awak ati wak tingga mah, ati wak dibawo dek si anu. Bana sumbayang-sumbayang ko, bana sumbayang ati den dibawo dek pulai den ni kau. Tu mah pulai den pulai wak di Malaysia. Mangayo wak ni mantau mah. Ah, kini nyo lah pindah ka Batam. Bawa ka sumbayang ati wak dibawo dek pulai wak. Ado tarang awak dek tu. Ah, kalau ndak ado, dah barati awak kini ko lai batubuah. Lai? Lai bahati? Lai banyawa? Ah, mari kito karajo. Nan partamo sakali, amal tubuah, bilo ndak dikarajoan, diagiah doso, namoe pa dateh pa, siak dateh siak, pasiak. Nan dikecekan pasiak, tahu lai bakarajoan. Ko termometer untuak maukua diri awak ko, Mamak. Lai ko lah awak barasiah dari pasiak. Yang dikatakan dengan pasiak, tahu lai bakarajoan. Cubo kito pareso dulu. Sagalo urang Pilubang nan agamoe Islam, seluruh urang Kabupaten Padang Pariaman yang agamoe Islam, sagalo urang nan tibo di surau ko nan baagamo Islam, kiro-kiro lai tahu e maso sumbayang diwajibkan Allah? Oi, lai picayo awak, lai tahu e kiro-kiro awak, urang banyak ko, seluruh sa-Kabupaten Padang Pariaman nan beragama Islam ko, lai tahu e bahwa awaknyo diwajibkan Allah sumbayang, lai tahu nyo? Artinya, seluruh orang yang indak sholat di mana saja Anda berada, andalah orang pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Ko maaf, Wak. Kok lah jadi ayah urang ge, Wak. Tapi pasiak baa magak ne. Nan andie sia, nan andie ndak ayah urang doh, nan andie bini e. Amuah je lalok jo urang pasiak. Baa tu, Mak? Awak ndak tahu doh, ku akhirnyo kan agiah tahu, Wak. Ah, beko kunci ko tak. Ah, kunci pintu ko. Lah sumbayang ajo. Alun, ah, jan diagok bisa masuak. Adalah mandi, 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 ah, mandi lah. Sumbayang. Ah, tapasolah pulai wak tiok malam sumbayang sakali. Awak tadanga iko, kau sumbayang, Allahu Akbar. Sami Allah, ni tadanga iko. Jadi buka pintu. Bana buka pintu. Sumbayang jo ndak sah doh, kecek deh. Kalau itu model wanita, itu wanita surga. Nyo dak rela disentuh oleh orang fasik. Kalau awak kini wanita maradak-radak supayo diawai dek urang. Wanita iblis. Wanita setan. Lambek tibo baca tu di WA, eh. Halo, assalamualaikum. Ima, Bang? Ayo. Waalaikumsalam. Abang tunggu je ko, di ko di ma? Di simpang narako ko, ha? Simpang narako tahu tu ko? Apo simpang tigo, simpang akhirat tu di bawah. Simpang narako tu kayak buat luang tu, ha. Jalan sicincin, buat luang tu ado simpang narako nan ciek tu. Ado, apo jauah weh, Bang? Pacoh mungkin marunggu, Bang. Sadarkah Anda ini kan ke mana dilahirkan ke dunia untuk Apakah untuk surga atau neraka? Silakan pilih mana Anda suka. Di tangah tu. Piliahlah nan mano katuju, sarugo apo narako? Sarugo ko jalan e. Narako ko jalan e, tabantang e dah. Nan ma awak piliah sarugo? Kalau awak tidur dengan orang yang tidak sholat, samo tidur dengan siapakah kita? Sia lah pernah buka YouTube, eh, tak? Cari di YouTube, MHD Arief Tuanku Bandaro Sati. Kan bertemu nanti tu mah. Urang nan indak sumbayang samo jo apo? Kalau samo jo rajo, mungkin amuah awak lo. Jo nyo, kalau samo jo malaikat, atau samo jo nabi, atau samo dengan Shah Rukh Khan, mungkin amuah awak lo nyo. Tapi kalau samo jo anjing. Berarti uni ko pernah buka YouTube samo ko? Ko pernah tu? Iyo tu. Kalau tahu awak bahwa urang ndak sumbayang ko samo jo paja ko, awak jajok sangaik ka paja awak. Sia namo paja awak tu, Ngku? Si Aiga namonyo, Pak. Iyo, Iga namonyo. Aiga. Itu sana, Pak. A, A, I, Ai, G, A, Ga, Aiga. Awak banci sangaik ka si Iga, awak. Kiro ampulai awak ko kalau ndak sumbayang samo jo si Iga, awak. Ndak mega doh Iga. Aia, aia, aia Indonesia garam, ha, awak. A, I, G, A. Aia Indonesia galon mungkin awak punya, ha. Aia galon, aia galon ko Aiga, awak, aia galon. Cubo. Awak banci ka si Iga, awak jancok awak najis. Ah, pulai awak ndak sumbayang ko, samo jo si Iga ko. Amuah lalok samo lai. Oi, amuah jo lalok samo lai. Ha, cubo uji lo. Ko kaji Bapak Ibu, ndak main-main lo. Ko lah mancaliak sadok e, Bapak Ibu, bahwa bantuak-bantuak awak ko, ha, ndak ka lamo gai iduik ni ko jo. Jan bangih lo kan, Boy, eh. Kalau iko bantuak e, ha. Oh, ni mantah-mantah matah lo tantu ni. Amak lah liak, amak lah, kamu amak ni, Mak. 20 lah. Oh, tujuah aja, kok 20 lah. Ka jadi ampulai lah, pangan aja kali lagi, kan? Kalau 70 tu, patuik lah mati, nak itu, Pak. Yo, umua Nabi 63 je, nak, Mak. Amak lah 70, kan sayang tu, tu. Lah ditambah tujuah. Ah, kini diperkirakan kalau seandainya umua mamak ambo ko sabanyak 100, bara lai tinggal? Oi. Sakali bara awak tamat sekolah ampuan nian je, Wak. Umua mamak ambo, Wak, suku mamak ambo, sia tahu. Ha, iyo tu. Lah, kalau umua lah 70, andai 100, bara lai umua tingga? Tahun, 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 29 tahun, bara tingga lai? Andi bagus. Ayo, juga nak ngerti je lah. Lah, keluar. 9 tahun tu setahun. Yo, mak saurang aja lah, biar CB je. Ha, ulang liak, umua mamak ko tingga 30 tahun lai. Tahun, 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 29 dari 30, bara tingga lai? Deh. Lan deh. Alah mandeh, bukan landeh, uni yo banasiak-nasiak. Alah mandeh, alah mandeh tu manjadi lah ndeh disambuangan landeh. Jan beko bakecek lo, ambo salah mangecek. Acak musuhan deh lo. Bara tingga bulan, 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 11 bulan, bara tingga? Bulan. Minggu, nggu, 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 3 minggu, bara tingga? Saminggu. Ari, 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 ari. 6 ari, bara tingga lai? Ari samalam. Jam, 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 jam. 23 jam, bara tingga lai? 2 jam. Nik, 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 nik. 59 minik, bara tingga lai? Tiak, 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 tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang mamak. Kalau ibadah tidak ada, kalau doso masih banyak, apalagi Allah ndak tantu, jahanam menunggu Anda. Tadi bagugat tu lah, itu Allah mangato dalam Quran, ibadah indak ado, doso banyak, Tuhan, kalau banyak na doso, ibadaik bacampua-campua, pi lai tantu Tuhan, ado juo harapan saketek. Sabab Tuhan lai tantu. Ko indak, awak ka mauruih pajak, sertifikat indak ado, tukang uruih indak jaleh, jak beko ka tukang uruih jalan ka kantua BPN tu je indak tantu deh. Pajak ka lai as. Pajak ado ka duit, boy. Awak ka mati, ibadaik indak ado, doso sambuah, Tuhan indak jaleh, jalan pulang indak lo tantu. Ko namonyo umah nampak jalan tu puta, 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 akhirnyo sengsara. Baa kok sengsara tu, Ngku? Awak ka pai ka rumah Muhammad Arif ka Pariaman, jalan ndak tantu, di patiang kancang-kancang gitu, tibo di Sungai Inggiang. Kama ko, ka rumah Ungku. Rumah Ungku tu mah Piaman. Tibo di Sungai Inggiang, lai buah sobok Piaman di Sungai Inggiang tu. Dipacu cek lai kajan, tibo lai buah basuang tu basa. Lai buah sobok Ungku nan tu. Apo awak ndak tantu jalan, apolagi jalan kapado Allahu la ilaha. Ajaran dari Tuanku, a'yan karajiah tubuah nan kasa, a'yan sadikah tubuah nan aluih, uji am sabana diri, uji muhad zat Tuhan nan banamo Allahu la ilaha. Awak ndak ado mangaji tu doh, Ngku, kok nak mangaji baa manga, dan singgo takah tu je ambo sabuik tu nye. Cuma kalau lai mangaji, imbau guru wak tu liak, ulang wirid mingguan baliak, supayo dikaji rahasio diri, kaji tubuah, kaji sipaik makna nan tujuah, kaji yaitunyo nyawa, kaji yaitunyo rahasio diri dengan la ilaha. Alah, bagali tingga memang tadi kan? 30. Wah, mangalo sadar. Awak lah jaleh ka makan sate, ya, beko, mati. Sate uncu sampai toboh makan beko, mati sakali ni. Ambo kalau mati, mana beko, ya. Yalah. Alah, tu contoh. Lah salasai tu, Tuanku. Alun. Tingga ko. Kalau lah tantu di awak nan ka dibawo, kiro-kiro alah bisa awak pulang tu? Alun, sabab tantu je baru ulun di tangan ajo. Sumbayang tantu, puaso tantu, bazakaik tantu, naiak haji tantu, basadakah tantu. Pi alun ado ciek alah di kajoan ado. Alah bisa awak pulang tu? Nyo ganjia lo kiro Bapak Ibu. Amuah ndak amuah, siap ndak siap, cukuik ndak cukuik, bilo tibo wakatu barangkek, tetap barangkek. Ai, pun ndak payah awak mamikia nyo kuat. Cukuik ndak cukuik, ado ndak ado, siap ndak siap, bilo tibo wakatu tetap barangkek. Cubolah dicaliak di andai, urang nan lah maningga. Basitungkiang saumah ane manangih, anak e sambilan manangih. Pulai anak daro e manangih tu. Induak e manangih, kakak e, sahabat e, kamanakan e, urang kampuang manangih tu. Lai ado babaliak gak sahangok je. Taibo wak kecek malaikat manangih je urang sadonyo, ado duduak lah gak sajam lai, ado? Berarti ndak ado belas kasihan, bukan belas kasihan, janjian anda. Nan mananam datang mambubuik, nan mampunyo datang manjapuik. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bilo tibo wakatu barangkek anda, sadetik ndak bisa mintak lambek, sadetik ndak bisa mintak capek. Putuih kaji babarek, putuih ilmu banasakah. Nasakah ka pai Pakanbaru, nak travel bajanji jam 3 jo awak. Travel tibo, nyo ndak piduli doh, antahlah masuak baju wak ka dalam orok. Eh, ka dalam tu. Ka dalam tas, antahlah makan awak, antahlah cukuik biaya awak, ado dipikia dek urang travel tu? Ndak. Ado nyo manolong anggai mamasuakan? Ndak. Talambek nyo di ma-ma nyo horok ni tu lah sakawan itu kan dimasuakan. Ado tu? Ndak. Ah, takah tu lo betonyo. Tibo, tan, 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 jam 3, oh, supir tibo. Tunggu lo, Per, awak orok wak dek teh cubadak yo mulai. Ah, dibae mamanjek cubadak kancang-kancang. Dek saba urang travel ko ditunggu ka babaliak, anak kutang itu sangkuik ateh. Baa lambek nak kutang wak lo lai, Per. Gaja pandai sampai tu dibanjur je lah, masuak deh, Mak. Anda bakutang lai dah. Tu utang e tasangkuik dek teh cubadak, dek tasa. Bukasiah mangko nak utang tu, alah tu lo ka mati. Ibadah e tingga, salat e ndak bana, puasa e ndak batua, utang pun babayia, jo urang kampuang ndak bakasapoan, hati bermasalah. Ha, tu sampai belum pikir. Liek doa bati sadonyo lai. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Bila hati kian bersih, pikiran pun akan jernih, prestasi pun mudah diraih. Tapi bila hati busuk, pikiran jahat pun merasuk, lama-lama jadi makhluk yang terkutuk. Allah, kutuak Muhammad, kutuak Bagindo Rasulullah. Ka ateh ndak bapucuak bulek, Ka bawah ndak baurek tunggang, di tangah-tangah digiriak kumbang. Kalau itu dibaco ndak asing lagi dek masyarakat Minangkabau, mangarati bana itu mah. Ka ateh ndak pucuk bulek, ka bawah ndak tunggang, di tangah digek kumbang, sansaro dunia dan akhirat, bagaikan karakok mamanjek bateh, batu hancur lebur anda, manyasa sepanjang masa. Apa itu? Anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu, insya Allah berpendapatan. Manyasa kudian indak ado babu. Kalau kukuak tu, jan mamain tu, ah. Marasai wak deh. A juo nan dikakok ndak muah jadi je, Mama. Ko kutuak dapek. Dibawo manggaleh nasi, pinggan pacah sabaleh sari. Dibawo baladang lado, baguguang daunnyo sarolah jadi buah je. Sakali babuah, lah jadi buah jo daun-daunnyo jadi buah bulek daun. Ya, dibawo manggaleh ka pasa, ndak sorang alah jo urang nan singgah. Jolong diago urang je, lah sakik ati ko nan kecek. Bara ko salai ko jo? 70-an je dia. Ndak muah 20 jo urang. Ang tanyoan sadek balai, mana ka dapek ang tu. Lah, lah mutah lo urang mancaliak. Ah, pai pulang, ah, dibawo lo baburu di anjiang. Alah, basitunggiang jo anjiang lo. Inyo nan payah megang. Capek lah. Urang ndak, urang anjiang lah, inyo ni, wah, urang mancik anjiang ndak. Ah, namo itu tangko. Apo juo nan dicucuak, apo juo nan dikangko, apo nan dimukasuik, indak manja. Kalau urang nan barakaik tu lah suah jadi. Jadi urang miskin lah suah tu aja. Baa lah suah, karajo ka sawah, manjik upah, baju julo, manyabik jo basiang. Tapi damai hatinyo. Bisanyo maimbau labai ungku gai mandoa salamaik ka bulan puaso. Ado lo paja nan katulahan e. Sambuah arato e, banyak pitih e, batingkek umah e, ancak urang umah e, urang bini e. Kiro e lah ka poso ndak takana di arwah ayah jo induak e mah. Baa kiro mak tu ndak ka bangih arwah gai lo. Arwah tu cewek ilang? Ndak. Nan ilang tubuahnyo manjadi tanah, tapi nan arwah tidak. Arwah tu ada hari keluarnya, ado hari turun e, patang kami malam Jumaik kalau dikeluarkan oleh Allah Subhanahu. Samo tu manjik upah ka sawah tu bisa badoa salamaik. Siko baa kiro-kiro ko lah, kalau maningga urang ado juo bisa. Ambo yakin kalau siko lai. Mon 2 kali 7 ah. Ma 40 ah. Ma ratuih hari. Mandoa tiok ka bulan puaso. Jan dirubah. Ado kini ubilih e, bantuak urang e. Paja tu. Haram je sado e dek e. Baa kok haram sado e dek e jo? Karano nyo ndak ado tahu ilimu e. Sebetulnyo nyo ndak pantas mengharamkan doh, karano nyo ndak bailmu tentang itu. Tapi dek karano nyo lah dimasuki oleh syaitan, mangko apolagi ado lo hadis e, bid'ah. Kullu bid'atin dalalah. Itu hadis itu, Tungku. Satiok nan indak dibuek Nabi tu, sasek. Ado Nabi Muhammad sumbayang Jumaik ka Sungai Sirah Pilubang? Ndak. Tu baa ka Sungai Jumaik nan? Ado Nabi Muhammad muluik Nabi? Tu baa ka muluik, Pak? Baa kok ndak ado Nabi mauluik Nabi? Karano nan mauluik Nabi tu umaik Nabi. Mauluik Nabi ko ti maingek ulang tahun lahia ndak Nabi doh, awak. Sabab awak umaik e. Ndak iyo kato kaji kati tu. Kiro-kiro iyo tu ndak? Liek do muluik siko. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, salawatullah. Ah, bunyi anjiang mangengkeang bunyi. Rancak nah kengkeang anjiang nah. Oh, iya. Ya, tapi. Baralah kaba setan urang. Urang manyabuik ya Nabi salam, bunyi anjiang mangengkeang bunyi. Indak urang tu nan bunyi anjiang mangengkeang doh. Talingo e bana nan talingo setan. Silakan, kau menyaksikan dunia, Bebo. Silakan marah ka Muhammad Arif, tapi cubo inok-inok manuangan. Anda yang salah apo urang yang badikia salah? Ambo dak ado pandai dikia, Bebo. Pernah tu duduak ka badikia? Dak pernah. Ambo dak ado pernah badikia. Cuma ambo merestui, karano dikia itu adalah amalan, amalan salawat yang berisikan sejarah kelahiran Rasul Habib Mustafa Muhammad. Oke, dek talonsong dek bulan Maulid ampia tibo, yang kecian. Dikia tu bahaso e zikir, bukan dikia. Dikia tu bahaso awak Peman doh. Bahasanya zikir. Makna zikir adalah mangingek. Kalau manzikirkan Nabi, artinya maingek, nah. Kalau bazikir kapado Allah, artinya maingek Allah. La ilaha illallah, la ilaha. Itu maingek Allah. Tapi kalau ya Nabi salamu alaik, ya Rasul salamu alaik, ya Habibun salamu alaik, assalawatullahu alaika, itu adalah salawat maingek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bulan Maulid nanti, Bapak Ibu, kita. Siko ganti ko lain. Sabab ciri khas taraso aroma di urang siko mangaji dan tahu dengan kaji itu. Nah, setelah itu, ambo sarankan di mano-mano lah ambo sampai juo, kalau badikia sarapal anam, lengkapilah dengan dakwah dan ceramah supayo urang paham. Karano zikir itu bahasanya semua bahasa Arab. Kan ndak ngarti awak tu doh? Ah, diundanglah seorang ulama yang ka manerangkan apo nan dizikir urang tu. Ndak baubah lah. Kadang lo paja lo pilih. Ha, lah baubah lo kini. Lah modern lo suo tu kini dek kau. Baa modern eh? Alah bacaramah dah. Nah, indak buliah dituka, badikia ditingga tu caramah tu, buliah tu lah. Tapi kalau badikia tetap ditambah, ndak apa-apa. Umah awak biaso ndak ado batereh, dibuek tereh kan rancak tu. Paga ndak ado ditanam pudiang kan bagus itu. Tapi dicampakan rumah, dituka jo pudiang. Iyo kan ado tu dicampakan ni rumah, dituka jo pudiang jo datang. Itu mano namonyo tu mah pudiang. Iyo, samo ini. Iyo, ya, iyo, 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 iyo. Takziah je. Tu kan, betul. Ndak buliah takziah tu, tapi nan, oh, anu tu, amaliah nan kito hadiahkan untuk urang maningga tu. Kalau ceramah urang maningga bangko, ndak ado guno urang maningga ceramah tu doh. Lentu deh ti ceramah awak tu lai doh. Nyo sok-sok kubua di hari-hari juo. Ka mati, nak sumbayang, nyo mati. Ha, tu baa ko ceramah guno untuak urang, kalau doa guno e untuak urang, ha, tu mah kok di awak di kampuang ko babagi-bagi tak kuat awak. Nak sambarang aja awak. Oh, iyolah lewat mah, bana ka mamakiak pulo. Ungku bajanji lah kek jam 10.30, jam 10, kiro 10.30. Tadi ambo mangaji, Bapak Ibu, mulai 9.30, Pak, lagi jam 10. Kiro kini lah satangah 11. Lai dak baa talambek pulang. Oi, dunsanak, lai dak baa talambek pulang. Ayo, ampia sikonyo, Bang. Dak baa doh, Bu. Ambo ikhlas. Memang jurusan ambo pai mangaji. Tantu ndak mungkin tasasak-sasak je doh. Sasak itu kaji tantu tu pulang je, Pak. Anu, tadi Bapak Ibu rancana ka taruih ka Singgiang, di ma lah surau tadi. Iyolah tu, tagawa siko tadi, nak durang lah, nama. Cici buah je buat urang je. Indak siko surau ko dia. Tu carilah cik dia kata, eh. Tibo datang nampak urang bagalek. Ah, betul lah, ndak mungkin urang bagalek ko kawili ko. Cubo ko sini. Taruih wak nampak lu urang main bulu tangkis. Ah, ko indak je mungkin mangaji siko. Taruih, ah, ditelepon lah lai, cak. Ko taruih je wak ka Singgiang, beko batetelek wak deh. Tibo beko ndak salah wak deh, ko tibo di Kalawi ke ko malai ko. Tibo di Koto Bangko ke, Kota Bangka ke tibo wak deh. Ah, tibo di beko di Simpang Palak Tabu lai, tibo lo beko lai di anu, jauah tibo, tibo, tibo Sungai Limau dia. Tadi baliak, ampiak baliak. Iyo, tibo Sungai Limau. Lain lai. Alah, sinyal ka payah lo siko tadi. Ko sinyal lah telepon tadi, baru sinyal telepon, tapi dek sinyal kurang bagus tu ndak dapek. Nah, jadi, walhasil. Walhasil ko penting, Pak. Walhasil ko isi kajian. Kaji wak tigo tadi, "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun, wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih." Katigo-tigo itu salasai dalam surah nan partamo. Apo ko? Siapkan diri sabalun, bao diri baramal yang so, nan katigo, ketahuilah bahwa semua nan awak karajoan akan kembali ka awak. Putuih kaji baibaraik, putuih ilmu banasakah. Kalau awak basobok jo urang tersenyum, kiro-kiro urang tu mancaliak awak ba? Sanang ati apo banci? Galak apo indak? Tandoe bahwa nan wak buek pulang.